Өзі сондай момақан, қайды екен қошақан? Қошақаным ерке, лағым өжет серке. Мяу! Достар, менің көбелек қуып ойнағым кеп тұр. Теңбіл, білесің бе? Атамның ауылындағы шалғында көбелек көп. Олар сондай әдемі шығар. Рас айтасыңдар ма? Енді ауылға барғым келіп кетті. Жібек пен Ақұлпа сені қызықтырып жіберді ме? Оған қоса ауылда менің әдемі ақылағым бар. Үнемі тастан тасқа секіріп жүреді. Ол өте сүйкімді шығар, иә, Жібек? Ал менің моп-момоқан қоңыр қозым бар. Олар менен де сүйкімді ме? Қадырасың, Теңбіл. Едіңдер, сүт ішкім келіп кетті. Мяу. Әжемнің құрт майын, бауырсағын сағындым. Сүт ішпесем басым ауырады. Мяу. Жаңа туған қозылақтарда сендер сияқты сүт ішкенді жақсы көреді. Оларды көргім келіп кетті ғой. Достар, жайлауға барайық. Түлдерді бағайық. Иә, мияу.